Bim sab ang telang ya abo non ceklang Tlang deh. non seru abo thagonar thago ben thanai o bazar da ang kai thanda ang yang lai thanai ta wa ja thok phalna Ini gua ada no. Ang thana. thagona ko borba Yang waktu iko. Ang thola. yang roko tong thok bule Tong thok. nilar aram tong kes kere sia roko ekdom kes ta No yang khai. sare rok bango borok bango Nang. ekdom aram ta yang khai susto Iko no. dugan Aron thana ni. Biri kong thola beri ja. thago nang biri nungo Kira yang kira ni ya. ka jamana ang bai ka Mano. enggak hari ang non biri pai kong than Mano. thasinggo arbo Nggak thar kang. thago chana malai rang pasa kai hakya Bo thago. biri nang la je nei ang sinia ang hayo kisimsa ta thago sone biri nang drop rok chuba utai ko pulang thangja utai je ang mani Lu dukan. iko ta La sin dukan. rom do kam ka ai thago Jalan. nen nang order biri panya Nang thana. enggak apa ang yang agi o ma phai ma hai ma tong ha Chui jaga. Main phajab le. bobo Kuthuk. dah hindi tambiri nari tambiri nang piros kasih dos selana ini kau doa mal saba sale sabo guys aja tahu nggak sih ang nona biri pai kang tanggan jati thok ai thok ko terang nai aku lama rokok modeng tuh siang bo angkai dah pagi tuh bin samu dah kau tahu kau di biri kasir di aku virus biri nang le tahu na Labin thok sih rawa dah. aku telang kena nona pairi nang di dah nah sih Di mana ya sini orang pai thaka. iko amo birindang enggak thok pasau besar phal besar 65 다시 꼼 카마가 리버 타고 싱어라고 봐 사직으로 살았어 एकदम 아양 마도 사직 간다 마네 타고 아양 뭐랑 마도 사직 간노 응가이 사직가 그말 khai 못 타나 아랑 마랑 똥카 사직가 Lang 다 Baru bin thao. 이거 보는 거 빠소나 간가 이거 한가이 서둘 때 빠스니 빠스 담 비스 떴던 사반 kai Sapan pas aja. Mengkai pas teka 65 narga thongni dam thago enga te pas teka ni bim sabri chiri 80 teka mil khajina cha oi ora wa thau dia se ti bu nang ya nang ya Ini di sana. Di sekolah na. 요 사반이 시대 빔 사반 Enggak sama tengah 가 80 teka mil khata ini kere thago no to no bo bim saban ang telang ya abo non ceklang ni le chok ka ko puji aba telang le Awal bagi kelang ta, awal ngai ba. Orang ni kelang tamu. Oh sama tengah nak parara.
Nongdan sama. Nak saya kan bawa nong saya. 때 빠스가 나게 블라서 나르시 다 통니 안 한서 터너나 한서 버카라 감지나 야보 cái Baru kau tangtanya saya. 이거 비스킷 가시 시리 빠져야 돼 타고는 비스킷 짜나 볼래 강탕은 Tahu nang ye. 짜라고 왜 편하는 얼른 탕이 짜 Saya mau kita kacang kan. 아나 하마리 시르디 앙수 보저도 키시미사 핸도 비스테 가까 아 Jadi waktu saya hamil kok. amo 함자 못 만나 버거냐 Langge. 너는 시루와 타고 나르디 내가 타고 나나 캐다 똥코사 Tunggu. 똥코 Kalau semua kita. 짜로 무퉁이나 떨어 Mungkin ahli semua semua. 어 Kali apa? Kacang. 이거 타고 정도리 너로 맞으러 타나가 수나이 마탕다 Musim berkat harus kau sunai. wan sunai berkat 얘한테 가리로 만나볼래 Mana? 어 Ada ni nongga. Sama 아 sama sobat mantap. Kalau orang tong beliau orang tong aing kena tong. 오토록 마르티록다 오즈노 사보 가리 바라 거 비스나서 비스테가로 Solitra berkat harga. 수나이 저랑 거 비스테가 Bisa. 탕파이 볼까 하는 거 아시테가 같다 Asyik juga. 나가 타고 온 게 타는도 아무 바라 하설블라 Hambai. 에 한바이나 한바이 Cari kasih kai. Mia mela tangai baca sini gue. 오 Ya suku berpikir. 그거 뭐메라 탕서 봐 Muka takiran. 아마 가는 이는 몰라서 Orang dah. 에 Ada tangai orang tangata. 어 Buja bawa kaji masuk. Rondoan malah hitungnya yang gue. Hitung. Din bagara. 오 아르도 동아르나 아전고 Pengotor ini kita. 어 Tahu kai. Semua pelajar. 그 바이로 해 바이비 칸라사 Nosong kata bohong itu. Lalu mana? 어 Tangga bohong kau ya. 아버노 바이로 살로 파노 드럭 살롱난고 아무 다음 디노 한여 조도노 능작사자 멜라텔라게 Bang 팩망자 naro baik. 오 마미야 이미야 아무 타가 삽자 사리 방거 너서 디로 팔면에 뭐로 khai bang ya bat gair mas bisi bang monugo Abang bango abang baru amting sama. Hilip tantu baru begitu. Kisir tangan. bokor phati ara se salang sile yagra kono baliana ble ko bakina ta kismisha Iya suku handa. 아 Abang nanya itu mana? 나가 타고 같이 타나 Ah.